Resientemente nos a lansa un investigashon ku turistanan di barku krusero. Akinan nos ta pidi turistanan ku ta bini ku barku yena un enkesa, un enketa pa evaluá nan estadia na Boneiru. Nos ta hasi algun pregunta tokante di persona mes, dus pa wak ken nan ta, di unda nan ta bini, edat, etsetera. Pero tambe naturalmente kiko nan a bin hasi Boneiru òf kiko nan a hasi na Boneiru den e momento ku nan ta tei, kon largu nan a keda on shore, kon nan ta evaluá esaki. Anto e informashonnan aki nos ta hunsa tambe pa midi, anto pa nos strategiá, anto asina evaluá tambe kon nos ta pará, anto pa nos sa kon kon nos ta yegando nos metanan ku nos a stipulá pa e añanan. Dus nos ta hopi kontentu pa a lansa e kampaña aki. Nos ta pidi stakeholdersnan tambe pa kompartí esaki ku e cruise visitorsnan pa asina i tambe nan tambe por un chèns pa win un trip bèk pa Boneiru anto keda un estadia mas largu. Dus e ta un win-win den den informashon pero tambe den merkadeo.